Salam ɛlikum, azul fell-awen. Ass-agi, ad d-nawi asentel neɣ le sujet ɣef tmuḥeqranit, neɣ taḥeqranit akken i s-neqqar nekni dagi ɣer-neɣ. Taḥeqranit, mi ara yekseb walbaɛḍ tazmert, neɣ allal ara s-d-yawin tazmert, iseqdac-itt mgal n win ur nezmir ara ad d-yerr ɣef yiman-is. Imir, neqqar iḥqer-it. Ilaq ad d-nbeggen daɣen s kra n win iḥeqren win yellan seddaw-as, d amaggad n win yellan nnig-s. Aḥeqqar n win seddaw-as, d atḥat n win nnig-s. Atḥat-agi d awal n teqbaylit, win umi qqaren aciyat, neɣ akken qqaren wiyaḍ acekkam. Wagi daɣen d asentel nniḍen ara d-nawi di tedwilin i la d-iteddun. Ihi, taqsiṭ n wass-agi teḍra d tidet. Acku nekkini ffreɣ taddart d yisem n win ɣef ara d-nemmeslay di teqsiṭ-agi. Nekni, ad s-nsemmi kan Ḥmed Waɛmer, imi isem-is icuba ciṭṭaḥ s isem aḥeqqani. Ihi, deg yiwet n taddart di lɛerc n Iwaḍiyen, yella yiwen n wergaz iwumi ara nsemmi Ḥmed Waɛmer. Wagi ittwassen s tezmert n tfekka-ines, d lɣiḍ i izedɣen allaɣ-ines, tazmert akked lɣiḍ. Imi s kra d-iqqar, ulac wi izemren ad yerẓ awal-is di taddart. Ḥmed Waɛmer d afellaḥ yernu d ttajer. Ixeddem tamurt, yernu yetteffeɣ ɣer leswaq. Tikwal, ittsewwiq s wulac. Ad d-yaɣ din s usebru, wa ad izzenz s lfayda. Ini kan, ad d-yawi sselɛa s usebru, din din ad tt-izzenz s lfayda, ad ixelleṣ bab n sselɛa-nni. Nekkini ur d-cfiɣ ara, meɛna imezwura-nneɣ cfan-d. Zik ulac idrimen s ṭṭaqa. Ihi, win umi tzad lɣella, yettawi-tt ɣer tudrin nniḍen neɣ ɣer leswaq, ittbeddil-itt-id s lɣella nniḍen ur yesɛi ara netta. D amedya, kečč ad tawiḍ tazart, ad d-terreḍ timẓin, neɣ abeɛḍ ad yawi lḥebb lemluk, ad d-yerr irden. Ttasen-d ula d aɛraben s ileɣman, ttawin-d lmelḥ, nitni ttawin mi ara uɣalen tazart neɣ tiẓurin neɣ lḥebb lemluk, lḥaṣul, ayen yellan. Ihi taqsiṭ-nneɣ ad tt-id-nebdu dagi. Ḥesset-as-d ihi. Di taddart-agi n Ḥmed Waɛmer, di lɛerc Iwaḍiyen, yettas-d yiwen uberrani. Wagi, ittɛeddi-d ɣef udrar, yettɛebbi-d adfel ɣef userdun-is, ad iteddu, ad ittɛeggiḍ u ad yeznuzu. Imi imiren, ulac allalen n usismeḍ. Ayaw adfel! Ayaw adfel! Aman-is d asfel! Fad-ik ass-a ad ak-yerwel! Adfel! Adfel! Her! Her! Ayaw adfel! Ussan-a d ussan n tefsut. Ǧerǧer nebɛid d amellal, iṭij d iṭij n meɣres. Akken neqqar, itezzu yiɣes. Imi zzher ulac, amezwaru yakk i d-imuger d ttajer-agi di taddart, d Ḥmed Waɛmer. U yerna ass-a yeḥcar. Ayaw adfel! Ayaw adfel! D asfel! Werɛad t-iwala Ḥmed Waɛmer, Yessawel-as. A wagi! A wagi! Dɣa ḥbes kan din. A twalaḍ afrag-adi? Ruḥ qqen aserdun-ik din, rnu qqen iman-ik ɣer ɣur-s. Ulukan ad k-waliɣ tḥerkeḍ seg umkan-ik, ad k-rẓeɣ iɣes deg iɣes. Xzu cciṭan ay argaz lɛali, ah. Eǧǧ-iyi ad awiɣ aɣrum n warraw-iw, neɣ ad kkreɣ ad beddleɣ tamurt. Akal n Ṛebbi wessiɛ. Ihi ma s ibeddi i k-id-tesɛa yemma-k, ḥerrek sina. Ḥmed Waɛmer ur s-yeǧǧi i uberrani ad yezzenz, wala ad inadi anda ara yezzenz nniḍen. Irfed ṣṣut-is di taddart, d akken win ara d-iqerben ad yaɣ, ar d ad yettwaɣ am netta, am wagi i as-d-izenzen. Ad teslam! Way a taddart! Win ara d-iqerben ar wagi, ad gluɣ yis. Umi ara d-yebru i wawal Ḥmed Waɛmer akken i d-nenna, ḥedd ur s-yezmir ad s-yini xzu cciṭan. Amer ad k-yehdu Rebbi ay teǧǧiḍ ad ruḥeɣ. Ɛuhdeɣ-k s Rebbi, ur zziɣ ad d-uɣaleɣ ɣer taddart-a. Eǧǧ-iyi kan ad uɣaleɣ. Ɛetbeɣ mliḥ i wakken ad d-awiɣ adfel-agi. U ɛetbeɣ i wakken ad d-awḍeɣ. Eǧǧ-iyi, eǧǧ-iyi, ha-t-an adfel-iw ay ifetti. Yerra-yas-d Ḥmed Waɛmer. Awal tesliḍ-as. Ulukan ad d-ternuḍ awal, ad tendemmeḍ fell-as. Ḥmed Waɛmer ibeddel abrid. Ttajer yeqqim din. Ḥedd ur yezmir ad t-yeqreb, neɣ ad t-iɛiwen, neɣ ulukan ad s-yini wer ttagad. Ih, d Ḥmed Waɛmer i d-yennan. La iteddu lweqt, iṭij la iteddu yid-s. Adfel la ifetti ɣef uɛrur n userdun. Bab-is ay ifetti yid-s wul-is. Ɣer lewhi uzuzwu, yuɣal-d Ḥmed Waɛmer yeqḍa-d ccɣel-is. Isfeqd-d ttajer, yufa-t akken t-iǧǧa i yeqqim. Ur izzenz, ur iḥerrek, ur yečči, ur yeswi. Ma d aserdun-nni, amzun akken izger asif. Immeɛmeɛ. Mi t-iwala akken, Ḥmed Waɛmer yerra-tt i teḍsa. Kker fell-ak tura tessahleḍ am keččini, am tserdunt-ik. U lukan ad d-tuɣal tikkelt nniḍen, dagi ara k-ɣizeɣ azekka. Ad tesliḍ? Yebra ttajer i userdun-is, awal ur t-id-yuli. Ma d aserdun-nni meskin, rrẓen imeẓẓuɣen-is seg usemmiḍ. Ayagi yakk mebla ssebba. Ɣef assen ɛeddan wussan. Ḥmed Waɛmer, ɣef akken d-ḥkan medden, simal ay yettimɣur, ay yettilqiq, ad t-tkeččem lefhama. Wissen kan ma d lefhama neɣ d tamara. Iẓri yemmundel, tagecrirt tefcel. Llan wid i d-yennan d akken yuɣal d amedyaz, d bu yinzan d lemtul, neɣ d aḥeddad n wawal. Seg wayen i d-yeqqar: Lefhama am trika, qlil win umi tt-yefka. Yeqqar-d daɣen: Yesɛa leḥbab ɣef yettkel di Miɛruf akked Inisi. Yeggul di sebɛa yeɣḍel, ur yečči ula d imensi. D wayen nniḍen, d wayen nniḍen. Amzun akken yendem akk ɣef wayen yexdem, yendem ula ɣef wayen ixemmem. Ih, awi-d ukan. Assen deg wussan n Ṛebbi, Ḥmed Waɛmer isewwaq. Ass-agi d ssuq n lḥeqq. Lxir ma ur t-iqḍiɛ, ad t-id-yelḥeq, neɣ ala? Imi qqaren, wi ssarmen amzun yenɣa. Qqaren daɣen, widen ituben, amzun akken ur dniben. Si rreḥba ɣer tayeḍ, Ḥmed Waɛmer yettsawam, ireffed, yettxelliṣ. Akken kan, alammi s-d-iban yiwen n wudem, xas icab, aseḍsu-s yehdem, iɛqel-it, yenṭeq ɣur-s. Mselxir ay argaz lɛali. Yerra-yas-d urgaz-nni. Ɛeslama-inek. D acu k-ixuṣṣen? Atan ar ɣur-k kul lxir. Ma txellṣeḍ, yelha, mulaf ar ddurt nniḍen. Yenṭeq ɣur-s Ḥmed Waɛmer. Ad k-steqsiɣ, mačči d kečč i d-ittawin zik adfel ar lɛerc Iwaḍiyen? D nekk. Winna n zik tura dayen. Beddleɣ lḥirfa, tettwaliḍ. Ur tecfiḍ ara i wass-n deg i k-iḥbes yiwen, ur tezzenzeḍ ur tuɣaleḍ, armi yeɣli yiṭij. Ih, tagi mačči d tadyant ittwattun. Akka ara teqqim deg wallaɣ-iw arma d asmi ara medlent wallen. Yerra-yas-d Ḥmed Waɛmer. Ihi winna d nekk. Qesdeɣ-k-id ad iyi-tsemḥeḍ, u ad ak-xellṣeɣ adfel-inek akken werǧin teqbiḍeḍ. Ini-d kan acḥal, ini-d. Ihi d kečč? Ihi, yaḥeq s kra ɣ-d-isemlalen ass-n, mi llan iɣallen, yernu yessemlal-aɣ ass-agi, ma akka ad aɣ-ttwakksen. Ur t-id-txellṣeḍ, ur t-id-tbeddleḍ. Nekk yid-k, talast aɣ-tefk i tiɣilt. Nekk yid-k, talast aɣ-tefk i tiɣilt. D timenna iwumi teṣɛeb lmeɛna. D tagi ihi i d taqsiṭ n Ḥmed Waɛmer akked Ttajer, imi d-nenna tamuḥeqranit ur telhi ara, xas ulamma yendem ɣef wayen ixdem, ur yessaweḍ ara ad as-isemmeḥ win fi yetɛedda. Yeǧǧa-yas-d awal, yenna-yas: "Nekk yid-k, talast aɣ-tefk i tiɣilt." Anamek amezwaru, ad d-iqqar d akken Ttajer ur isemmeḥ ara i Ḥmed Waɛmer. Ma d talast, ahat d taggara n tudert neɣ d lmut. Tiɣilt, d amḍiq deg ara tewɛuḍ kullec, u s kra k-id-imuqlen, ad k-id-iwɛu. Wissen ahat d ass n leḥsab ɣer bab igenwan. Ɣef waya, aytmaten, ḥadret tamuḥeqranit, ḥadret. Ǧǧiɣ-awen lehna, war tadwilt nniḍen neɣ ar teqsiṭ nniḍen ma yebɣa uḥnin.